qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau hmo hnub no los kuj tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg ntuj qub qab channel hauv no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no los kuj yuav rov qab los nrog txoj me dab neeg Yaj Kim Txuj. Es nyob li Yaj Kim Txuj ntu ntawm no los nws kuj yuav yog ntu 23 kiag lawm thiab. Peb kuj yuav muab coj los piav tham txuas ntxiv rau Yaj Kim Txuj ntu 22 uas peb twb muab tham tso tseg dhau los mus ntawd lawm. Es nyob li Yaj Kim Txuj ntu 23 ntawm no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceev lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab kuv tsoom me phooj ywg. Es yog li ntawd, txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab hlawv lub caij nyoog, ces kuj yuav thov nquas hu thiab coj caw yaus tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg lawm los xij, thov laug zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Yaj Kim Txuj ntu 23 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Tsov thiab nab yeej nyob tsis tau ua ke, liab thiab txuab yeej sib nplom tsis tau, nab thiab qav yeej sib ntsia tsis nyob, Suav thiab Hmoob yeej nyob ua ke tsis tau. Yog hais tias qav thiab nab nyob ua ke ces nab kawg noj qav xwb. Yog hais tias tsov thiab nyuj nyob ua ke ces tsov kawg tom nyuj xwb. Yog hais tias liab thiab txuab nyob ua ke ces txuab kawg ntaus liab xwb. Hmoob thiab Suav yuav nyob tsis tau koom teb koom chaw. Yog tias Suav tsis tua Hmoob ces Hmoob yuav tua Suav. Yog tias Hmoob tsis tua Suav ces Suav yuav tua Hmoob xwb. Ua tib neeg nyob yog tias koj tsis tua kuv ces kuv yuav tua koj xwb. Qhov no ntag yog ib qho ua rau txhua txhua leej txhua tus xav yuam kev hais tias peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg uas phem thiab tsis nyaum, muaj txuj tshaj lij, tiam sis txoj kev zoo tsis muaj tseg. Yeej yog li ntawd, txhua tus yeej xav li ntawd, kuv los yeej xav li ntawd, tsis hais nej los yog kuv, yeej xav tib yam nkaus. Tsis hais yog tus twg leej twg los xij, hais txog haiv neeg twg los xij, paub txog peb haiv neeg Hmoob yeej hnov, yeej tshiab ntshai thiab paub tias peb haiv neeg Hmoob yog leej twg. Lawv nco tau, cim tau tias peb Hmoob lub npe yog haiv neeg txawj txuj, muaj txuj siab, txuj zoo, tsis hais kev tshuab qeej tshuab tsaj los mus rau tub ntsuj txeej tes ntaus ntsig tes taw, ib puas tsav yam ntawm lwm haiv neeg puav leej yog khaws tau ntawm peb haiv neeg Hmoob mus tag nrho xwb. Yog li ntawd txog thaum kawg Hmoob tsis txawj hlub Hmoob, thiaj li ua rau luag lwm haiv neeg thiaj tau khaws tau peb Hmoob tej txuj, ntshaw tau peb Hmoob tej ci coj mus siv. Txog thaum kawg Hmoob nyob tsis muaj haiv. Yog li ntawd txhua leej txhua tus uas yog lwm haiv neeg yeej tseem nrhiav tshuav tuaj mus kawm Hmoob cov tub ntsuj, kawm Hmoob tej txuj ci los ntawm haiv neeg Hmoob cov xib fwb. Tiam sis Hmoob cov xib fwb nws tau nyiam nyob ntsiag to, nyob ntsiag txiaj rau puag tom tej me hav zoov hav tsuag, nyob ib leeg yam uas tsis txhob muaj leej twg los cuam tshuam nws kiag li xwb. Txhua leej txhua tus tsis hais koj txawj txuj txawj ci, tos niaj hnub nim no peb keev keev pom cov txiv hauj sam nrog rau cov xib fwb uas tshaj lij txawj txuj ci khawv koob siab ntawd, nws nyiam nyob ib leeg thiab nws nyiam los mus teev nws cov dab qhuas rau hauv tej qhov chaw ntsaim ntsaim ti ti tas zog. Es nws tsis tshua nyiam yuav poj niam, tsis tshua nyiam muaj tub muaj ki, los yeej vim yog nws tsis xav kom muaj leej twg los cuam tshuam nws tej txuj ci xwb. Qhov no ntag yog ib qho uas peb Hmoob tej txuj ci nws nyob tob thiab nyob ntsais kawg nkaus, uas peb yuav laj nrhiav tau kawm kawg nkaus li. Yuav tsum yog tus uas muaj lub siab ncaj tiag tiag thiaj li yuav kawm tau Hmoob cov txuj ci no xwb. Nej hais puas yog li ntawd thiab ib tsoom phooj ywg? Yog hais tias muaj li ntawd, nej xav tias yog li ntawd ces comment rau hauv qab no, kuv yuav los saib thiab los mus txhais rau nej txhua txhua tus. Tom qab uas nej mloog tag zaj dab neeg lawm, nej thiaj yuav nkag siab txog tias Hmoob cov txuj ci nws yog dab tsi tiag tiag, thiab tom qab zaj dab neeg no xaus lawm, nws tseem yuav sawv ntaus tus cawm seej uas yog los ntawm tsev neeg Yaj, tseem yuav sawv los mus pab haiv neeg Hmoob ua ntu zus los yav tom ntej thiab. Txhawm rau qhov nej yuav tau mloog ntau ntau ntu tom ntej no, nej thiaj yuav paub txog tias Hmoob txuj ci nws zoo li cas tiag tiag. Lub sij hawm no Pov Yaj Ncuab nqa rawv rab mus tshoj yeej zom zuj zus tuaj mus rau pem thawj tub rog ib lub ntog, ib lub los nqa rawv rab ntaj mus loj loj ntev ntev teb tsab ci npua ntsuab xiab, zam zis tuaj rau nram Yaj Ncuab thiab ntag. Mas Yaj Ncuab rab mus no mas yog tias cov nws dag dig saib xwb mas nws yuav yog rab mus hlau xwb, tiam sis cov muaj tub ntsuj txeej tes siab saib tuaj mus, nws yog ib rab mus uas muaj hwv ceem, yog ci npua npaum nkaus li nyiaj xwb ntag. Yog tias leej twg keev tau pom Yaj Ncuab rab mus no uas yog cov nws muaj txuj siab, nws saib tawm thiab saib pom ces yeej kawg tshiab ntshai xwb. Vim tias Yaj Ncuab rab mus no yog ib rab mus uas muaj txuj muaj ci siab kawg nkaus li, txhawm rau qhov Yaj Ncuab cov tub ntsuj los txuas nrog lawm thiab, mas yog ib qho uas rau lawv tshiab ntshai txog Yaj Ncuab rab mus kawg nkaus. Yog tias Yaj Ncuab laj tuaj thaum twg ces nws yuav muaj hwv chim npaum nkaus li rab ntaj txeej tes qaum ntuj thiab ntag. Rab ntaj thiab rab mus ntawm no, thaum ub yog tib tug tswv tsim los mus xwb. Rab mus yog rab mus nyiaj, rab ntaj ces txawm yog rab ntaj kub ntag. Tiam sis tom qab no lawv tau tshais tshiab, muab rab ntaj tis ua rab ntaj txeej tes qaum ntuj no lawm, ces rab mus lub koob muab lub npe cia li ploj yam ntsiag txiaj ntuj ntsiag to, tsis hnov nrov tsis hnov tshwm qhov twg li lawm. Rab mus no yog rab mus nyiaj, uas yog rab mus nyiaj dawb ntag, muaj hwv chim npaum nkaus rab ntaj txeej tes qaum ntuj thiab. Rab ntaj thiab rab mus no nkawd yog ib khub tsim tawm los ntawm ib tug tswv pab haiv neeg Hmoob ua ntu zus los mus. Yog li ntawd lawv txhua txhua tus thiaj li tau muab rab mus thiab rab ntaj ntawm no coj los ua ib khub. Thaum kawg tsev neeg huab tais tau tag zim txwv nyob rau Yaj Ntaj Luj lawv tiam ntawd. Yog li ntawd rab ntaj thiab rab mus no thiaj poob los txog rau Yaj Ntaj Luj tiam uas Yaj Ntaj Luj sawv los yog txwv huab tais ntawd, thiaj li mam mam poob zuj zus los mus txog ntua rau Yaj Kim Txuj lawv tiam. Yog li ntawd, hnub no Yaj Ncuab tuaj tuav tau ib khub uas yog rab mus thiab rab ntaj ntawm no. Ho nyob li ntawm rab ntaj txeej tes ib, nws yog tsim tawm los ntawm ib lub zos zais xwb, nws tsuas muaj tib leeg xwb, nws tsis muaj ib khub zoo li rab ntaj thiab rab mus ntawm no. Nyob li ntawm rab ntaj txeej tes ib, nws kuj yog ib rab ntaj uas muaj hwv cheej thiab muaj ntau hom khawv koob txuas nrog rab ntaj ntawm no nrog rau sab hauv, uas yog siv tuaj mus yuav muaj hwv cheej sib ntsawg ntswj ntsoog nrog rab ntaj txeej tes qaum ntuj thiab ntag. Yog tias cov nws muaj txuj siab sib ntsawg ntsoog siv xwb, ces rab ntaj no thiab rab ntaj txeej tes qaum ntuj yeej sib ntsawg ntswj ntsoog thav tau ti tim tsis mem tsis nkhaus niaj tsis zuav li ntag. Ho yog tias yog cov nws los dig siv rab ntaj txeej tes ib no los mus tawm tsam nrog rab ntaj txeej tes qaum ntuj, ces nyob tsis tau rab ntaj txeej tes qaum ntuj li thiab. Yog hais tias leej twg yog cov nws muaj txuj siab xwb thiaj li yuav siv tau rab ntaj txeej tes ib no yuav muaj hwv chim thiab. Nkawd ob leeg sib zam zuj zus, Pov Yaj Ncuab rab mus ces ci npuaj dawb paug, zam zis sab nram no los rau pem Ib Loov thiab ntag. Pom Ib Loov rab ntaj mas ev rau rau nraub qaum lawm. Hnub no Ib Loov ev ib rab ntaj no nkaus peb nti, rab ko liab ploog. Rab ntaj mas ntxi rau lub hnab lawm, rab ko nrog rau lub hnab ntaj mas liab ploog, txais rau lub hnub ces ntsais tsiav xwb. Yaj Ncuab rab ntaj nrog nraub qaum los teb yam nkaus dawb paug ci npuaj, txais nruab hnub ces dai, txais nruab hnub ces ntsais tsiav thiab xwb ntag. Pom nkawd ob leeg sib zam zuj zus, vau nkaus lawv ob tug me txiv tsov, tab tom yuav dhia los mus sib mos, tab tom dhia los mus sib huam nqaij noj nyob rau hauv plawv thiab xwb ntag. Yaj Ncuab zam zuj zus sab nram no, Ib Loov zam zis sab pem. Thooj txhij tam sim ntawd Yaj Ncuab nplawm so ntws, Yaj Ncuab tus txiv nees heev lawm sab nram no mus. Pom Ib Loov nplawm so ntws, Ib Loov tus txiv nees khiav sav lam sab pem tuaj mus thiab ntag. Nkawd ob leeg zam zis tuaj mus dhia tshawv tshee tuaj mus sib tawm tsam ob peb teg nrov ntsib ntseeb tam sim ntawd. Ob rab mus ces cig nplaim liab pes vog, tawm txim daj vog ntua ntais rau sab pem sab nrad. Thooj txhij tam sim ntawd Yaj Ncuab tig loo los xwb, Yaj Ncuab lub ntsis loj xeeb ncaj plawg nrov fwj tuaj mus nrov phooj ua nws. Ib Loov ces fiav sis nrov poog rau tom ntej poob thav nees lawm ntag. Ib Loov paub hais tias haiv neeg Hmoob qhov tseeb tiag, haiv neeg Hmoob lub ntsis loj xeeb tsis dog dig kiag li xav yuav. Thaum ntawd Ib Loov thiaj li sawv tsees thiab nthuav daj laj Ib Loov sab ntsuj tes, tam sim ntawd npuaj teb hauv av xwb cas sawv tsees thiab lub kauj zeeg cua kauv pes yees tuaj mus rau tom Yaj Ncuab tam sim ntawd ntag. Yaj Ncuab thiaj nqus zog Yaj Ncuab sab ntsuj tes npuaj tau tuaj mus thiab ntag cig plaws xwb. Pom kauv pes yees yog lub kauj zeeg ntej tam sim ntawd tuaj mus sib kauv nrog lub kauj zeeg cua tod ntag. Yaj Ncuab nws twb siv nws cov tub ntsuj txeej tes, xib teg plawv yim dej npuaj tom no tuaj mus ntag, pom ib loov sab xwb tes huab cua tuaj mus kauv pes yeem tam sim ntawd, nrov toog hauv plawv uas nws pom ces cim ntsa paug tam sim ntawd ntag. Tab tom yuav ntsuab hnub txais nkaus duab hnub thiab ces ua nws cig ntsa paug tam sim ntawd cov tub rog ces qhov muag fam tag nrho, twb tsis pom qab sib tawm tsam tag nrho, pom cib teg ntsa paug xwb. Pom thawj tub rog Tshaj Txuj thiab thawj tub rog Yaj Luj Kim nkawd ob leeg ces ntse nkaus tam sim ntawd, ua rau cov tub rog ces tsuam tas. Vim hais tias thaum Yaj Ncuab cov tub ntsuj thiab ib loov cov tub ntsuj tuaj sib tawm tsam nyob rau hauv plawv hauv ces teb ua nws cig ib teg npaum nkaus xob tua xwb ces cig ntsa paug dhau plaws xwb, ua nws cov tub rog ces qhov ncauj hauv qe tag nrho. Tam sim ntawd Yaj Ncuab thiaj li dhia tshee tau mus thaum lub khaub zeeg cua thiab lub khaub zeeg dej ntawd sib kauv tag ib teg nrov poog ntawd nws ib loov ces pov tshee rau sab tom ntej, vim hais tias ib loov lub zog ntsuab ntso, nws kawm tsis tau tiav, kawm tsis tau cov tub ntsuj xib teg huab cua ntawm no tis qib kawg, nws tsuas kawm tiav cov ntsawj teg khaub lig cua nrog rau xib teg vij npoj xwb. Ces nws sab xib teg huab cua yuav nyob tsis tau Yaj Ncuab cov ntsawj teg plawv yim dej ntawm no kiag li. Tag ib teg nrov poog hauv plawv xwb ua nws ib loov ces fiav si nrov poog rau puag tom ub. Nws rov plaub hau ntev ntev uas nws muab khi rau saum taub hau ua lub ib qaib rau sab saud ces teb plam tag nrho, plaub hau ntxhee yees npaum nkaus tus poj niam, plaub hau ti nkaus puag nram xub qwb tam sim ntawd. Ua rau Yaj Ncuab ces fiav si nrov poog thaub ncho rau sab tom no thiab ntag. Thooj txhij tam sim ntawd xwb Yaj Ncuab twb rov qab nqus zog Yaj Ncuab lub ntswg loj xeeb tom no tuaj mus ntaus teb tuaj mus xwb, ua nws cig plaws daj tshuv tuaj mus nrov poog ua nws ib loov ces hauv siab ces tawg plo rau puag sab tom ntej lub tsho hlau ces xwb tag nrho, ua nws tawg pleb thoob plaws rau lub tsho hlau ntag. Ua rau ib loov ceeb plhaws, ib loov thiaj xav zog tias yog Yaj Ncuab no. Qhov tseeb tiag nws txawj cov tub ntsuj zog ntsuab ntso txuas ntso ntsig loj xeeb ntaus tuaj los sav, ua cas yuav muaj hwj chim tag npaum li no tiag. Xav tsis txog tias ib tug me nyuam yaus hnub nyoog nyuam qhuav yog 14 mus rau 15 lub xyoos xwb, es muaj cuab kav tuaj mus ua tub rog yuav muaj txuj tshaj lij npaum li no no los. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj zom zis thiab thiaj hais rau ib loov tias, Ib loov, hnub no yog hnub uas faus koj tus kheej rau ntawm thaj chaw no ntag. Thaum ntawd ua cas pom ib veev zom zis sab tau los mus thiab ntag. Thaum ntawd mas thawj tub rog Tshaj Txuj thiab thawj tub rog Yaj Luj Kim nkawd ob leeg tseem tab tom tawm tsam nrog cov tub rog me lawm ces nkawd kuj tsis tau los tawm tsam nrog thawj tub rog Yuav Tij thiab thawj tub rog Ib Veev nkawd ob leeg no lawm thiab. Nkawd ob leeg sib zam zuj zus ntag, tam sim ntawd ua rau ib loov ces nrov poog swb zog rau sab tod tsho hlau ces tawg pleb ntsees thoob plaws ib ce tam sim ntawd. Raug vim tias raug Yaj Ncuab lub ntswg loj xeeb tswm tuaj mus, thaum uas Yaj Ncuab siv tuaj mus lawm ces Yaj Ncuab lub ntswg loj xeeb nrov los cig ntsa paug tuaj mus xwb ces tej uas nws kub tuaj mus thiab ces nrov poog ua nws ib loov ces fiav si nrov poog rau puag tod ces ua nws tej me tsho hlau tej ntawd ces xwb pleb thoob plaws tawg ntsa paug rau puag tom ub xwb. Tam sim ntawd Ib Veev thiaj zam zis thiab hais rau Yaj Ncuab tias, Koj yog leej twg tiag tiag? Ua cas koj cov tub ntsuj txeej teg yuav mus siab luaj li yuav? Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj zam zis thiab teb ntua rau Ib Veev hais tias, Koj, kuv xav tsis yuam kev, koj ces txawm yog thawj tub rog Ib Veev ntag puas yog? Thaum ntawd Ib Veev thiaj luag luag nrog, Ha ha ha, koj twb tsis yuam kev kiag li Yaj Ncuab. Kuv zoo siab ntau hnub koj tseem paub kuv lub npe thiab yog. Hnub no ces yuav yog hnub uas kawg ntawm koj lawm ntag, uas yog koj paub tau kuv lub npe ces koj yuav tsum tuag xwb. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj zam zis thiab hais rau Ib Veev hais tias, Ib Veev, kuv tus Yaj Ncuab ntawm no txawm yuav tsis tau yog ib tug tuam thawj tub rog loj loj twg los kuv yeej tawm tsam tau koj tib yam nkaus. Yog hais tias koj muaj txuj siab tiag ces yeej meem nkag los xwb ntag. Thaum ntawd Ib Veev thiaj muab ib loov faij zog rau tom qab tam sim ntawd, rho zog Ib Veev rab ntaj lus ntsaum nraub qaum los mus ntag, teb rab laus nkaus ob ntis xwb dawb paug ci npuaj thiab ntag. Yaj Ncuab thiaj li fiav si Yaj Ncuab rab hmuv tshais nrov tsawg rau saum Yaj Ncuab tus txiv nees tam sim ntawd. Mas Yaj Ncuab rab hmuv no no mas nws muaj ib lub hnab ntim rau saum Yaj Ncuab tus txiv nees ntawd. Yaj Ncuab fiav si Yaj Ncuab rab hmuv mus tshais nrov ntsawj rau saud, rho zog Yaj Ncuab rab ntaj los mus tuav nkaus ntawm tes thiab ntag. Ob tug siv ntaj lus los mus sib tawm tsam. Tam sim ntawd Ib Veev teb laj kiag Ib Veev rab ntaj sab tod tuaj mus, pom Yaj Ncuab fiav si Yaj Ncuab rab los mus thev nkaus nrov ntseeb tam sim ntawd ua nws tawm txim liab pes vog, ua Ib Veev rab ntaj ces npleem plaws dhau plaws rau sab tod. Ib Veev tig zog los mus saib kiag Ib Veev rab ntaj xwb ua cas khi tshe tam sim ntawd ntag. Saib kiag tuaj mus Yaj Ncuab rab ntaj cas tseem nyob ntseg ntsees li qub, yeej tsis tau ua cas txog kiag li. Tam sim ntawd Ib Veev thiaj li zom zis thiab thiaj hais rau Yaj Ncuab tias, Qhov tseeb tiag, koj tsab ntaj ntawm koj tsw ntaj dog dig los siav yus ua. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj zam zis thiab thiaj hais rau Ib Voov hais tias, Ib Voov, hnub no ces yog hnub kawg ntawm koj lawm ntag. Qhia rau koj tias hnub no tsab ntaj txeej teg qaum ntuj ntawm no yog tsab txov koj txoj sia, yuav muab koj tshem tawm nyob rau hauv lub ntiaj teb no mus ntag, kom nej cov haiv neeg Suav liab koj cov tub rog uas muaj txuj siab yuav mam ploj zuj zus. Thaum ntawd Ib Voov thiaj li npau taws vog thiab thiaj hais rau Yaj Ncuab tias, Yeej tsis muaj li koj, koj li nyiaj muaj me nyuam kav tos. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj li fiav siav Ncuab tsab ntaj tom no tuaj mus thiab ntag, pom Ib Voov cug loo tod tom no cas ntsais tsiam dawb paug xwb. Teb Yaj Ncuab tsab ntaj ntsais tsiam xwb ces ua nws ci plaws ib teg nrov poog tom plawv xwb ua cas ib loo saib zog tuaj mus xwb ces ua cas pom Ib Voov ntsais tib tug sawv tib tug ntseg ntsees rau sab tod. Lub taub hau maj mam qaij zuj zus, qaij zuj zus, qaij zuj zus, qaij zuj zus rau sab hauv, tsab ntaj ces maj mam poob, maj mam poob, maj mam poob tuaj mus. Lub hau ntaj ti ntua av xwb ces taub hau poob nrov toog dov lam mas nkawd lub taub tw ntog ntog toj rau puag nram ub xwb. Ua rau Ib Loov mob siab ceev ceev tam sim ntawd, vim hais tias Ib Voov thiab Ib Loov nkawd ob tug no mas yog ob tug kwv tij uas tuaj mus ua tuam thawj tub rog nyob rau ntawm vaj loog Vaj Suav liab xwb. Thaum ntawd ua rau Ib Voov mob siab ceev ceev tam sim ntawd Ib Loov thiaj li sawv tsees thiab teb khaws nkaus ib tsab mus yuj ya ncaj qha nrov fwj tus yees tuaj mus rau nram Yaj Ncuab tam sim ntawd. Yaj Ncuab thiaj ntswj lees tom tuaj mus teb ncaws teb ua nws tsab mus feem hlo rau sab tod, ntsia ntsees av nws co nto rau sab tod xwb. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj sawv tsees thiab them qho hais tias, Hnub no nej cov ntsej muag Suav liab ntawm ko tsum tuag kom tag xwb mas thiaj tag. Thaum ntawd cov tub rog Hmoob ces tua sab tom qab tuaj mus thiab lauj. Cov tub rog Hmoob thawj tub rog Yaj Lwm thiab thawj tub rog Lis Yaj nkawd ob leeg twb coj cov tub rog lug txoj kev zais tuaj rau sab tom qab tua tuaj mus lawm. Teb tom nco xwb ces rooj vag sab tom qab ces tawg plo ces cov tub rog Hmoob ces nkag zom zaws los rau vaj loog tam sim ntawd lauj. Pom cov tub rog Hmoob ces tsoo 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 teb tuaj mus ces tam sim ntawd Ib Voov cov tub rog los Ib Loov thiab yuav tij nkawd cov tub rog los tuag coob lawm thiab. Nrog rau thawj tub rog Ib Voov los caj dab tu, nrog Yaj Ncuab muab txiav nws caj dab tu nrho rau nrad lawm thiab. Tam sim ntawd Yaj Ncuab thiaj thau zog saum Yaj Ncuab tus txiv nees los mus tau kiag Ncuab tsab ntaj ntev thiab ntsuab zog tus xib xub nees tso tsom ncaj ncaj rau puag saum Yaj Ncuab, saum Ib Loov lub vaj loog saum tus chij ntag. Teb tua kiag tus xub ntees tuaj mus, tus xub ntees ces ya ncaj qha nrov fwj tuaj mus ntsia kiag nrov ntseeg rau saum tus ntoo saud xwb. Ua cas mam mam no nrov qe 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 tam sim ntawd poob nrov tauj rau hauv av tam sim ntawd. Ib Voov lawv mam saib zoj tuaj mus ntuj, Ib Voov lawv tus chij ces twb tu lawm. Ib Loov lawv tus chij ces twb tu poob nrov tauj rau hauv av ces cov tub rog ces tawm zom zaws nrov vaj loog nyias huas nyias siav qiv kov txhais khiav rov qab rau tom vaj loog Vaj Suav liab tam sim ntawd. Tiam sis Yaj Ncuab lawv cov tub rog coob dhau lawm, ces lawv dim cov tub rog tuaj tag nrho nyob rau ntawm lub nroog ntawm no, nws yog li ntawm 200,000 leej. Tiam sis thaum dim rov qab mus twb tsis muaj nto 100,000 leej lawm. Txog Yaj Ncuab lawv cov tub rog muab tua ces teb ua nws cov tub rog Suav liab ces tawg plo, nyias khiav nyias mus rau ib qho tag nrho. Twb tsis paub tias saum Ib Voov thiab Ib Loov nkawd, tsis paub tias saum Ib Loov thiab yuav tij nkawd saum nkawd khiav mus rau qhov twg li lawm thiab. Tos nco xwb ces qhov rooj vag tawg plo ces cov tub rog ces nyias cia li dhia nyias mus mus los los li lawm xwb. Lawv twb tsis paub tias Ib Loov thiab nrog rau yuav tij nkawd ces twb dhia tawm plaws lug kiag txoj kev zais rov qab rau vaj loog Vaj Suav liab lawm. Ho nyob li ntawm thawj txiv tsav xwm Coos Yuam ces thaum uas lawv sib tawm tsam ntawd, thawj txiv tsav xwm Coos Yuam twb paub hais tias yog tias Yaj Ncuab cov tub rog tau tawm tsam, ces ntshe lub nroog ntawm no yuav nyob tsis tau rau Yaj Ncuab tawm tsam, tsoo ces tsum kawg tawg xwb. Ib Voov thiab nrog rau Ib Loov thiab yuav tij lawv peb leeg no lub tswv yim yeej tsis ntom kiag li. Yog li ntawd thawj txiv tsav xwm Coos Yuam twb xub xub xuas kab khiav ua ntej lawm. Ua ntej thaum uas Yaj Ncuab thiab nrog rau thawj tub rog Tshaj Txuj lawv yuav tuaj txog ntawd lawm. Lub sij hawm no Ib Loov thiab nrog rau yuav tij nkawd ob leeg khiav tus yees lug kiag txoj kev zais tuaj mus nyias caij nyias tus txiv nees ces nplawm sab ntws ntshav ces liab pes vog. Tus raug sab dua ntawd ces txawm yog Ib Loov ntag. Ib Loov tau raug Yaj Ncuab ntaus ob ntsis loj xwb thiab tsaug zog ntsuab nrho ntsawj ib teb ua nws. Ib Loov ces ntuav ntshav qhi tam sim ntawd caij txiv nees twb caij tsis tshua tau lawm, vau pes vau ntsa lawm xwb. Ua rau Ib Loov tus txiv nees ces yuav luag ntog yuav luag ntog lawm xwb. Kuj zoo qhov tias Ib Loov tus txiv nees los nws kuj yog ib tug txiv nees loj ntug thiab muaj zog thiab dhia ceev li. Thaum uas Ib Loov lawv khiav tawm los mus lawm ces Yaj Ncuab kuj txhij Yaj Ncuab cov tub rog kom cia li los zov lub nroog no xwb. Mas lub nroog ntawm no nws yog ib lub vaj loog uas nyob rau puag saum lub roob siab siab tas zog xwb, yog lub roob suav suav yaj tas zog, saib tuaj mus rau nram tej me kaum hav ces yeej pom txhua nrho xwb. Tuaj nim tig rau sab hnub poob ces tuaj nim ntsia tuaj mus pom lub nroog dawm tshav tuaj nyob ceev aiv rau puag sab tid. Ho nyob ntawm lub nroog ntawm no ces lub Suav liab, thaum ub yeej yog Hmoob li tiam sis Suav liab tau muab txeeb mus ua Suav liab tug lawm. Yaj Kim Txuj lawv cov tub rog nws yuav yug tes tsis tau thaum uas Suav liab tuaj mus tawm tsam ntawd, mas Suav liab coob tshaj li, Suav liab coob tshaj li Hmoob lawm ntau npho li lawm. Ua ntej thaum uas Hmoob yuav huaj vam tuaj mus ntawd, ces yog thaum lub caij nyoog thaum txiv huab tais Tshoom Kaus sawv los mus coj cov tub rog Hmoob, ces thiaj li pib tsim txoj kev cai sau tub rog li no los mus ces cov tub rog thiaj li coob zuj zus coob zuj zus tuaj mus, mam li txog rau Yaj Kim Txuj lawv tiam no, ces Yaj Kim Txuj cov tub rog thiaj coob txog pua txhiab leej, ces li thiaj mus tawm tsam nrog Suav liab uas yog npluav rog no ces xyov yog npluav rog pes tsawg los ntawm haiv neeg Hmoob li lawm. Muab Suav los txog puag thaum txiv huab tais Yaj Ntaj Luj lawv caj ces los mus xwb, mas ntshe yuav ua rog txog pua zaug nrog Suav liab lawm thiaj li txeeb tau cov nroog no ntau npaum li no. Tiam sis ib zaug tsis luag ib zaug, tam sim no Yaj Ncuab lawv txeeb tau kiag lub nroog no lawm xwb. Yaj Ncuab lawv pib tsoo zuj zus tuaj mus lawm ntag, ua cov Yaj Ncuab lawv tsoo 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 tuaj mus txog ntua rau lub nroog uas Yaj Ncuab lawv muab tsoo tawg kiag ntawm no xwb. Ces Yaj Ncuab thiaj tau hais rau thawj tub rog Tshaj Txuj thiab thawj tub rog Yaj Lus Kim nkawd ob tug hais tias, neb rov qab rau tom vaj loog dawm tshav tuaj, es cia rau kuv thiab thawj tub rog Yaj Lwm wb ob leeg nyob zov lub nroog ntawm no. Lub nroog ntawm no mas lawv muab tis lub npe ua tias nroog dawm roob zeb ntsuab no. Lub nroog dawm roob zeb ntsuab no mas yog lub roob suam suav yaj tas zog xwb. Ces thiaj li ua rau ib Loov thiab ib Vees lawv peb leeg no thiaj tuaj mus teeb yeej tub rog nyob rau saum lub nroog no. Thaum pom Yaj Ncuab lawv tuaj ces thiaj li paub npaj tos no ntag, tiam sis lawv xav tsis txog tias lub nroog no yuav poob tau rau Yaj Ncuab lawv tes kiag li thiab. Lub sij hawm no Yaj Ncuab lawv ces cia li los nyob rau lub nroog ntawm no li lawm xwb. Yaj Ncuab thiaj tau kom thawj tub rog Yaj Lus Kim thiab thawj tub rog Tshaj Txuj nkawd ob leeg tau mus saib xyuas lub nroog dawm tshav tuaj, es cia rau thawj tub rog Ib Loov, cia rau thawj tub rog Yaj Lwm thiab thawj tub rog Lis Yaj thiab Yaj Ncuab lawv peb leeg mam li saib xyuas lub nroog dawm roob zeb ntsuab ntawm no xwb. Thaum lub sij hawm no thawj tub rog Tshaj Txuj thiab thawj tub rog Yaj Lus Kim nkawd leej thiaj tau taug kev rov qab los mus lawm. Tsuas tseg yog 200 txheej leej tub rog nrog tub huab tais Yaj Ncuab lawv nyob zov lub nroog dawm roob zeb ntsuab ntawm no xwb. Ua cas tau kiag ob hnub tom qab xwb cia li xav tsab xov txias to nyob rau tom Yeeb Ncuab tuaj mus hais tias peb hnub saum no xwb yuav rov qab sawv tawm tsam dua ib zaug ntxiv kom cia li npaj tub rog tos no ntag. Thaum ntawd Yaj Ncuab nyuaj siab kawg nkaus. Thaum ntawd Yaj Ncuab nyuaj siab kawg nkaus, Lis Yaj thiaj tau los hais rau Yaj Ncuab tias, tub huab tais Yaj Ncuab, koj yuav nyuaj siab txog dab tsi? Peb cov tub rog coob npaum li no es peb tseem nyuaj siab txog tus dab tsi mas los? Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau hais tias, cov tub rog Suav liab tuaj zaum no, lawv tuaj coob tshaj peb cov li lawm ob npaug lawm, es peb yuav ua cas thiaj tsis txhob ntshai mas los? Thaum ntawd Yaj Lwm thiaj tau teb ntua tias, tsis txhob ntshai, yog tias tseem muaj thawj tub rog Lis Yaj wb ob leeg no nyob, ces yeej tsis muaj hnub uas Suav liab tuaj txeeb tau peb cov dej ces av kiag li. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau tias, tsis txhob maj khav theeb, txhob tua yim nrog cov Suav liab no, kom nej nco cia tias Suav liab cov tub rog nws coob thiab txaus ntshai heev. Tsis tas ntawd thawj tub rog Ib Loov thiab thawj tub rog Yoov Ti nkawd li no muaj txuj siab heev. Yog tias nej yuav tawm tsam yam ncaj ncaj, nej yuav tawm tsam thiab cug tes tsis tau nrog nkawd, vim tias nkawd cov zog ntsuab ntsuag mas txaus ntshai li. Tsuas yog Ib Loov cov tub rog, nws yog Ib Loov cov tub ntsuj, Ib Loov tseem kawm tsis tau tiv qib kawg xwb. Yog tias Ib Loov kawm tiv qib kawg, xyov kuv puas tseem muab mus Ib Loov thiab. Thaum ntawd thawj tub rog Yaj Lwm thiaj tau tias, tub huab tais Feej Ncuab, tub huab tais Yaj Ncuab, koj tsis txhob txhawj. Hais txog ntawm wb cov tub ntsuj, wb ntseeg tau tias yuav cug tes tau nrog, txawm tias yuav cug tes tsis tau tim tim, lawv mam li cug npleem xwb ces cug tau kawg nkaus. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau tias, tsis ua li cas, peb cia li nyob no cug tes tos xwb. Peb tsis pub kom Suav liab tsoo tau peb lub nroog no tawg. Yog tias hnub twg Suav liab tsoo peb lub nroog no tawg lawm, ces peb Hmoob yuav poob lub nroog no mus, ces Suav liab tuaj yeem muaj cuab tau taw tsoo rov qab tuaj rau peb sab teb chaws xwb. Thaum ntawd thawj tub rog Yaj Lwm thiaj tias, yog lawm, tsis txhob txhawj kiag li. Yog tias peb sawv tawm tsam, ces peb yuav tawm tsam tsis yeej, tiam sis tias peb yuav tog cug tos xwb, peb cug cug tes tau xwb xwb li. Tiam sis os, cov tub rog Suav liab tuaj zaum no, nws yog tuaj 400 txhob li hais tiag lauj, coob tshaj li cov tub rog Hmoob los ob npaug. Ob tug uas coj cov tub rog tuaj zaum no los kuj rov qab yog thawj tub rog Ib Loov thiab thawj tub rog Yuv Tij nkawd ob leeg coj tuaj thiab ntag. Nkawd ob leeg yog tus muaj txuj siab dua ntais thiab muaj tub rog coob dua ntais lawm xwb. Yog li ntawd twb tas Vaj Suav liab thiaj tau tso thawj tub rog Ib Loov thiab thawj tub rog Yuv Tij nkawd ob leeg no yog cov uas coj cov tub rog 400 txhob li ntawd no tuaj mus ntag, tuaj tsoo lub nroog ntawm no lauj. Tiam sis ua ntej thaum lawv yuav tuaj tsoo lub nroog ntawm no mas lawv yuav tsum tau tuaj mus teb tub rog nyob rau sab tod thiab, kuj kem ib lub nroog nyob rau hauv plawv hauv thiab. Ces Yaj Ncuab lawv thiaj tau tuaj mus teb kev tub rog nyob rau lub nroog hauv plawv hauv ua ntej thaum uas Ib Loov thiab Yuv Tij nkawd cov tub rog tuaj yuav txog ntawd ntag. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj mus khoo kiag tus txiv huab tais nyob rau sab hauv hais tias kom cia li nyob qab tswj hwm los ntawm Yaj Ncuab lawv xwb. Thaum ntawd Yaj Ncuab lawv thiaj li tau tuaj mus teb tub rog nyob rau sab hauv ua cas peb hnub tom qab kawg xwb, cov tub rog Suav liab ces tuaj zaum pes zaum ntag, kwv tij ces daj vog liab vog puag pem ntug nroog tuaj mus lawm lauj. Tam sim ntawd Yaj Ncuab paub kiag tias tub rog Suav liab tuaj lawm ntag, Yaj Ncuab thiaj txhij zog Yaj Ncuab cov tub rog hais tias cov tub rog cia li npaj tam sim no. Thaum cov tub rog ces npaj zom zaws cov yias hlau coj los thaiv xub nteev, ua cas tos nco xwb xub nteev ces ya ntsug qee cua ntuj los nag puag sab pem tuaj mus. Yaj Ncuab cov tub rog Yaj Ncuab coj tuaj zaum no Yaj Ncuab tsuas coj 100 txhiab leej xwb. Nyob li ntawm 100 txhiab leej ces Yaj Ncuab tsuas yog tseg zov lub nroog ntawm roob zeb ntsuab rau puag saud lawm. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau txhij zog tus tub rog tias koj cia li maj ntsawm ntsoov nce no rau saud, koj mus hais rau thawj tub rog Yaj Lwm kom nws cia li mus tom Vaj Loog daim tshav tuaj, es nws cia li mus coj cov tub rog tau tuaj pab peb. Yog tias nws tsis coj cov tub rog tau tuaj pab peb, ces peb yeej tawm tsam ze Suav liab kiag li vim tias tam sim no Suav liab cov tub rog coob dhau heev lawm. Thaum ntawd ib tug tub rog thiaj li caij nws khiav tshav lav tuaj mus rau puag saum lub nroog ntawm roob zeb ntsuab, thiaj mus hais rau thawj tub rog Yaj Lwm tias thawj tub rog Yaj Lwm, tam sim no tsis tau lawm, Suav liab cov tub rog tuaj coob kawg nkaus, tuaj txog 400 txhiab leej, coob tshaj peb cov tub rog lawm ob npaug. Yog tias koj tsis mus tom Vaj Loog daim tshav tuaj mus thov thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm kom nws cia li tso tub rog tuaj pab peb ces ntshe peb yuav tawm tsam ze Suav liab kiag li. Thaum ntawd Yaj Lwm thiaj tau txhij zog tus tub rog thiab sau tsab ntawv nqa tus yees caij nws khiav sam lam rau puag tom Vaj Loog daim tshav tuaj, yuav mus thov tub rog tau tuaj mus pab Yaj Ncuab lawv no ntag. Tiam sis tuaj tsis ncav lawm lauj. Lub nroog uas nyob rau puag hauv plawv uas yog lawv tuaj sib tawm tsam no, mas nws yog lub nroog pos tas zog xwb, ib lub nroog nyob puag hauv kaum hav xwb. Lub nroog no ces lawv muab hu tias lub nroog Hav Pos no xwb. Mas yog lub nroog uas hav ua ua hav tas zog ces ob sab roob ces nws pos pos los mus li ntawd, ces muab hu lub nroog Hav Pos no xwb. Lawv tuaj mus sib tawm tsam nyob rau sab hauv, pom cov tub rog ces khiav zaum pes zaws khiav zaum pes zaws tuaj mus ntag. Pom Yaj Ncuab lawv cov tub rog los yeej coob kawg nkaus thiab, khiav zom zaws khiav zom zaws tuaj mus thiab xwb ntag. Yaj Ncuab lawv cov tub rog ces tuaj mus sib tawm tsam ob peb teg xwb ua rau Yaj Ncuab cov tub rog ces thaub ncho ntag, lawv npuab tsis mus Suav liab li lawm lauj. Tam sim no Suav liab cov tub rog tuaj txog 400 txhiab leej, es cov tub rog Hmoob nyuam qhuav muaj yog 100 txhiab leej xwb, tsawg cov tub rog Suav liab lawm peb npaug, es lawv cas npuab mus cov tub rog Suav liab. Ib rooj ntxiab los lawv kuj tsis tau cawm li thiab, es lawv cas npuab mus Suav liab. Thaum ntawd lawv sib tawm tsam ob peb teg xwb pom ib loov ces khiav sawv sis, ib loov rab hmuv ces kiv npaum nkaus ntas nyob hoom puag sab tod tuaj mus, tso plhuav ya plaws tuaj mus ua cas ib tug tub rog dhia tshwm tau thaiv nkaus Yaj Ncuab ntxov tsuag ua nws tshab plaws. Pom tus tub rog ntawd ces ya los poob nthav rau ntawm Yaj Ncuab xub ntiag, sau Yaj Ncuab tus txiv nees lub ntsej qau thiab hais rau Yaj Ncuab tias tub huab tais, koj cia li thim rov qab tam sim no, tsis tau lawm, kuv yuav nrog tsis tau nej tawm tsam ntxiv. Thov txim, yog tias koj rov qab tau mus tsev, ces koj mus hais rau kuv poj niam me nyuam hais tias kuv tsis muaj txoj sia nyob lawm es kom lawv nyob lawv sib sib hlub no mas. Thaum ntawd ua rau Yaj Ncuab npau taws vog tam sim ntawd. Yaj Ncuab thiaj muab Yaj Ncuab tus tub rog ntawd tiaj diaj thiab tias koj tsis txhob ua li cas, kuv yuav pab kom tau koj, tsis txhob li cas, cia li sawv rov qab los. Los tus tub rog ntawd ces nws yeej pw ntsos ncees tam sim ntawd lawm xwb. Ib lo lus hais tsis tau cov Yaj Ncuab tuag kiag qi mus nti ntawm Yaj Ncuab xub ntiag. Yaj Ncuab cov tub rog Hmoob ces Sib tus ntaj tus muv zom pes zaws nkaug rau ntshij ntshuaj rau cov tub rog Suav liab thiab xwb. Tiam sis pom Yaj Ncuab cov tub rog Hmoob ces tsawg dhau lawm ces Suav liab tuaj tod tuaj ces teb cuab muv tuaj mus xwb los ua nws Yaj Ncuab cov tub rog ces tuag zom pes zaws ces ua rau Yaj Ncuab cov tub rog ces tsawg zuj zus tsawg zuj zus tsawg zuj zus lawm ntag. Ua cas tam sim ntawd pom Yaj Ncuab cov tub rog ces thim zom zaws thim zom zaws, thiab cia li qw zov ntsov tias tsuag tsuag cia li pov thaiv tub huab tais, tsuag tsuag cia li pov thaiv tub huab tais tam sim no. Thaum ntawd lawv sawv daws thiaj los pov thaiv kiag Yaj Ncuab thiab muab Yaj Ncuab pus khiav kiag, Yaj Ncuab tsis xav mus kiag li. Yaj Ncuab ces nti ua lim ua lob thiab cia li, nws txhij zog nws cov tub rog tias, nws txhij zog cov tub rog tias cia li sawv tawm tsam tam sim no na has, nej tsis khiav tus dab tsi. Thaum ntawd ces cov tub rog Hmoob thiaj tau hais rau Yaj Ncuab tias tub huab tais koj mloog peb hais tias, ntawm no yog lus txib los ntawm txiv huab tais hais tias thaum twg peb tawm tsam tsis yeej ces kom peb cum coj kom tau koj khiav ua ntej thaum uas cov Suav liab yuav txeeb tau lub nroog ntawd. Thaum ntawd ua rau Yaj Ncuab tsis pom qab ua li cas, Yaj Ncuab thiaj li thim zog rau cov tub rog rov qab los rau tom vaj loog uas yog los rau saum lub vaj loog dawm roob zeb ntsuab. Thaum ntawd ib hloov thiab nrog rau yuav tij nkawd li thiaj txhij zog nkawd cov tub rog caum mus ib nyuag cuav thiaj li ntawm 50 dag npab xwb. Ces cov tub rog Suav liab nws kuj tsis caum lawm thiab kuj rov qab los nyob rau lub zos Hav Pos no dua. Thaum ntawd ua rau Yaj Ncuab lawv cov tub rog tuag coob kawg nkaus, vim yog Yaj Ncuab tuam yim cov Suav liab no heev, ua rau Yaj Ncuab tsis nco qab tawm tswv yim yuav mus caws ntxiab tos li lawm. Ua rau Yaj Ncuab cov tub rog ces tuag coob kawg nkaus coj mus 100,000 leej. Es thaum rov qab los txog twb tshuav tsis tau 90,000 leej lawm thiab. Ua rau Yaj Ncuab cov tub rog tuag zom tuag coob kawg nkaus, los kuj xav tias kuj tuag tsis coob npaum li Suav liab cov thiab. Vim tias Suav liab cov ntaus nplua tsaug tas dhau los ces tso Yaj Ncuab lawv muab tua tuag tas li lawm thiab. Ua rau Yaj Ncuab lawv swb nplua tsaug zaum no ua rau Yaj Ncuab nws chim siab kawg nkaus, nws xav tua nws tus kheej kiag lawm xwb. Los Yaj Ncuab cov tub rog ces yeej hais rau Yaj Ncuab hais tias tub huab tais tsis txhob ua li ko, nyuam qhuav sib zog xwb tsis tsim nyog koj yuav muab koj tus kheej txoj qis tag mus li ko kiag li. Ua rau Yaj Ncuab nws nyuaj siab tas zog nws thiaj tawm muaj ib hmo twb tsaus tsaus ntuj ib tag hmo lawm, lub hli ntsa ntsa tas zog, lub hli tuaj mus ntse ntse rau puag saum plawv ntuj puag saud. Pom Yaj Ncuab tawm tuaj mus ntsia lub hli, saib saib tuaj mus rau lub hli ua cas pom ib tauv hnub qub ntshe yuav muaj txog li ntawm 20 tawm lub ntawd los mus khaub zig lawm ncig kiag lub hli, yog ua yog kiag lub hnub qub plaub ceg ntag. Thaum ntawd Yaj Ncuab saib zog tuaj mus zoo hwv tsam rau tam tawm tsam lawm ntag. Tam sim no ua li tej laus hais ntuj tig ko diav rau yus lawm ntag. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau sawv kiag thiab rov qab los mus txhij zog Yaj Ncuab cov tub rog hais tias, tag kis cov tub rog nyob rau tom vaj loog daim tshav tuaj yuav tuaj txog, peb cia li npaj txais tos, thiab peb hnub saum no Suav liab rov qab sawv tawm tsam, peb tseem mus txeeb kom tau lub nroog Hav Pos no rov qab los rau peb, peb thiaj muaj cuab taw tau mus tawm tsam nrog Suav liab dua ib zaug ntxiv. Thaum ntawd Yaj Ncuab cov tub rog thiaj tau tias ua li ntawd tub huab tais, lub sij hawm no peb hnub kiag xwb, Yaj Ncuab cov tub rog ces tuaj txog kiag lawm thiab ntag. Thawj tub rog Yaj Lwm twb kom nws tus tub rog mus tshaj xov tawm rau sab tod lawm ces thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm nws twb xa yog 90,000 leej tub rog rov qab mus pab Yaj Ncuab dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Lub sij hawm no Yaj Ncuab cov tub rog muaj tag nrho yog 200 tawm txhiab leej dua lawm thiab ntag. Yaj Ncuab cov tub rog thiab Suav liab cov tub rog mas nws sib txawv deb heev li, vim tias Yaj Ncuab cov tub rog no mas Yaj Ncuab nws qhia txog kev tub ntsuj ntaus ntsis rau nws cov tub rog txhua txhua tus. Ho nyob ntawm Suav liab pab tub rog no ces Suav liab tsuas qhia kev tua ntaj ntaus hmuv xwb, ces ua rau Suav liab cov tub rog nws yuav tsis tshaj li mus nkaus li Yaj Ncuab cov tub rog. Yaj Ncuab cov tub rog ib leeg tua nrog ob leeg lawv twb tseem tua tau. Lub sij hawm no Yaj Ncuab cov tub rog tuaj txog 200,000 leej nyob zog lawm thiab ntag. Lawv npaj tias peb hnub saum no yog tias Suav liab sawv tawm tsam tuaj mus ces lawv cug tes kom tau Suav liab nplua tsaug zaum no tsis pub swb li zaum tas los Yaj Ncuab swb, lawv Yaj Ncuab swb Suav liab ntawd lawm ntag. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg uas nej tseem caum los nrog kuv mloog txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no thiab. Es thaum kawg no los thaum nej mloog tas lawm thov nco qab like thiab subscribe pub rau kuv tus thav, txhawm rau qhov koj thiaj tau txais mloog ntu yuav los tom ntej no. Es yog tias thaum koj mloog tas lawm los txhob nco qab nias lub tswb ntawm ib sab no, yog tias koj nyuam qhuav los caum tau kuv thiab los yog kis txuj txoj lus tshiab tshiab los txhob nco qab nias lub tswb rau ntawm no. Es thaum kuv tso dab tuaj lawm thiaj nkag ncaj nraim rau koj lub me xov tooj, koj thiaj li yog tus xub xub tau mloog thawj zeeg ua ntej kiag ntag. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau.